Agsapamanen sampai rumuartini Ninanang kita day biay ruangan agur uray iti umay Nakaigemiti kape matakit agliklik mood No ada aglabas isumeti umuna nga target na Ay anyang aruti madamak adamanen kaditi kasla drama Nadamag mo ka din ni kwa Apay agpaisong Ngada kabit na ni ka arubam Ay nanang at chismosa Bigat pa ilaing adakat plaza No awang ti chika kaslan laliday ka ket no ada balita Napno tiragsak mo ita Ay aposan launay Kapig sa unay tiradar Mga Akalap di chismis no akinag ti cellphone Nafas-pas ti sumbat Ay wen anya meten Kasta ti kanayon nga sao Manipud balayaging gatindan Amin adamag ket amo na amin Nyemuray kasta na imbak ti puso No adama sa puliso Ti umuna nga aptulong Basit laeng ko matitsismis sa pagbiagan Tana say-saya at pa'y ti ayat ken panagkay-kaysa Ay nanang nga chismosa Isa